rajin bersedekah, hutang kada dibayari. Itu orang tatipu hawa nafsu. Oh, andika hutang berapa? Hutang berapa? Dipikirkan. Jangan kisahnya aja nah bahambur. Babagi hutang kada dibayari. Luput. Ini bersedekah lah, luput tak. Apalagi menyawer artis. Makinnya hutang sing banyakan menyawer wanita. Habis-habisan. Luput bener nang kaita. Luput beneran. Wah ini apa orang kanapsuan tak? Sampai ke Tuhan menyusul lelakian nih. Sampai ke Tuhan menyusul. Itu lelakian. Hebatnya lelakian nih sampai ke Tuhan kawa menyusul. Hebatnya bibinian sampai ke Tuhan kawa aja menyusui. Walaupun kada bebanyu, kawa aja tak. Ada naharat lagi tak? Naharat lagi tak? Ano, banakan halus. Hoe, ja anakan besusuan anak di sini nah, nyusul anak ini. Lapas kakak anak tuh bila kanyang balapas lah. Kapin ipintelnya tak. Ja lapasnya. Nyoba bunyi biasanya bila sambil mengunyot tuh, bila dilapas kan berbunyi. Kayak itu. Nah, umanya ini guring-guring sambil menyusui anak nih. Guring-guring. Jadi ketika guring tadi menyusui kakak anak, sekali bangun guring anaknya besi singot. Anaknya besi singot. Sekali diitihi laki seorang. Oma jurang bapaknya bapala. Nah itulah hebatnya bibinian ya Allah. Sabarataan diayominya kita. Jadi kita terima kasih benar wan bini kita tolah. Terima kasih benar biniana. Terima kasih benar kami nah. Barakat buhan pian kami bisa nyaman. Mulai lagi halus sampai ke Tuhan ya Pak. Nah, mau bener gitu. Jangan pihan lagi naikin situkin dulu nah. Bulan kena pulang. Jadi nafsu tuh kayak itu bang sudah mun kada mati kada ampe naikin situ dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darag wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Faqala al musannifu hafizahullahu ta'ala. Bisa gak sih urusan HR gak mesti lembur sampai pagi? Tentu bisa dengan Mekari Talenta. Solusi HR terintegrasi, tingkatkan produktivitas karyawan. Ubah nggak bisa jadi tentu bisa. Sangka kepada nafsu, jahat sangka kepada nafsu, sekalipun ia menyuruh memperbanyak ibadat, karena tabiat nafsu berkhianat dan suka menipu. Jadi ujar Sidin, termasuk wajib bagi hati itu adalah basangka jahat lawan nafsu. Tuhan mengulahkan di dalam awak kita ada dua, ada akal, ada nafsu. Dengan si nafsu ini tadi kita wajib basangka jahat lawan nafsu nih. Nafsu ada dalam diri kita, kita wajib basangka jahat lawan inya. Kenapa maka disuruh kayak itu? Karena ujar Sidin sifat asli nafsu itu adalah berkhianat. Itu sifat aslinya nafsu. Nafsu itu pengkhianat. Walaupun geretek si nafsu ini tadi bersuara menyuruh kita beribadat, lihat di balik ibadat itu ada tipuan. Kayak itu tak? Padahal suruhannya beribadat.
Tapi si nafsu bang nama nyuruh, ujung-ujungnya ada tuh pengkhianatan si nafsu di balik ibadat itu tadi. Contoh orang sembahyang taraweh bagus kada? Bagus. Tapi orang ini kada hendak sembahyang ba'diyah isya. Nah ini contoh orang beribadat diatur oleh nafsu. Amun orang beribadat kada kanapsuan, nya kada mau meninggal ba'diyah isya. Kenapa kada mau meninggal ba'diyah isya? Karena ba'diyah isya itu termasuk sunnat nang artinya Nabi kada suah meninggalkan. Saben malam Nabi dia suah tinggal ba'diyah isya. Taraweh bang, sekali setahun ya, sekali setahun. Amun orang lebih mementingkan sholat tarawih dibanding ba'diyah isya, ini berarti orang tertipu oleh nafsu. Bahkan padilatnya ba'diyah isya itu kadakawa disamai oleh padilat sholat tarawih. Nah itu. Atau orang ini tarawih tapi witir ditinggalnya. Ini orang kanapsuan juga. Tarawih kada bawitir, padahal lamun hendak dibanding ganal si witir pahalanya daripada tarawih. Kenapa hakun milih tarawih nang artinya pahalanya tadikit dibanding witir nanta banyak? Witir ditinggal, tarawih umpat. Itu contoh orang tatipu lawan hawa nafsu. Nyak lagi itu contohnya nalain. Rajin bersedekah, hutang kada dibayari. Itu orang tertipu hawa nafsu. Oh andika hutang berapa, hutang berapa, dipikirkan. Jangan kisahnya aja nabah hambur, babagi hutang kada dibayari, luput. Ini bersedekah lah luput tak, apalagi menyawer artis makinnya hutang sing banyakan menyawer wanita habis-habisan, luput bener nang kaita, luput beneran. Wah ini apa orang kanapsuan tak? Dalam hidup ini orang Islam itu rumusnya kita dalam agama Islam nang wajib bahaji dan umroh cuma satu kali. Sekali dalam seumur hidup wajib bahaji dan umroh, itu pun bagi yang mampu. Mun kada mampu kada wajib juga. Mudahan kamakahan beradan. Orang ini sudah bahaji, sudah umroh. Biasanya bila orang bahaji langsung berumroh. Tapi mun orang berumroh aja berarti belum bahaji. Orang ini sudah bahaji, sudah berumroh. Orang ini memang banyak berduit, bolak balik tolak umroh nih. Tapi keluarga sidin banyak nang miskin, banyak nang kada berduit, banyak nang kelaparan. Amun si sugih tadi tulak bolak balik umroh, sedangkan keluarganya banyak nang susah, berarti itu nya beribadat karena nafsu. Nah lain pian bicaranya bolak balik umroh tuh dasar membawa orang tuh lain kisah, tuh bukan triple ngarannya. Wah Sidin tuh saban bulan tulak ke Makkah, nyata Sidin tour leader tuh kan pimpinan grup, mau kada mau Sidin dan tukang urus di bandara di mana-mana maanukan bagasi itu dan ini, mau kada mau Sidin tulak. Nah tuh lain bicaranya kita, tuh lain karena nafsu, ngarannya tuh ada tugas. Ada ini kada dasar bunyi berjalanan warak tulak umroh tuh. Nah pian sampai ada zamannya nanti pada akan Nabi orang artinya tulak ke Makkah itu ada nan tujuan kada beribadat lagi. Tulak umroh, tulak ke Makkah, tulak ke Madinah, tujuannya kada beribadat lagi. Nomor satu hendak baagak. Banyak tanah kayak itu. Kena selfie hadapan Ka'bah, befoto kena di parak di kubah hijau di makom Nabi. Di upload ke media sosial, tergantung hati masing-masing lah.
mun nang kada suah tulak kira-kira kada mungkin pang niat hendak bagak kada suah tulak juga ini narancak tulak duit sing banyakan lalu kisahnya bunyi berjalanan haja tulak ke Makkah tak bahaya ini bahaya hati-hati tak. Nah munnya kita nih sudah jua tulak haji sudah jua tulak umroh ada berduit lebihan nih dicek pang keluarga kita mamarina sudahlah tulak paninian sudahlah tulak kuitan sudahlah tulak kuitan ke Makkah oh habis di berwe sabadang sanakan kami udah tulakan mamarinaan sudah juga sapupuan pang dicek mun banyak juga toh duitnya sudah guru sakataraan kami tulakan ke Makkah sudah ada lagi nang taliyong berataan sudah oh bagus tetangga dilihati tetangga tuh higa mahiga tuh orang baik lawan seorang tulakakan kaum di masjid tulakakan napa saban subuh sidin menggaraki seorang tulakakan kaum asa banyak aja masih duitnya hatib imam di masjid pilih di kampung tuh nan tuha susah-susah kada mungkin kawa tulak ke Makkah tuha orangnya kada suah tulakakan sidin tulak berarti sidin menggugurkan kewajiban sidin siapa nama ongkos kita berarti pahalanya bang ganal pahala kita tulak umroh ke sana nang kita tulak nih berarti kita tulak menggawi nang sunat manulakakan orang nang kada suah tulak umroh dapat pahala wajib ganal nang mana nah tabian cuman mun pian hendak tulak juga kada apa-apa orang dibawa kayak itu maksud ulun jangan saurang aja bunyi tulak ke Makkah bulak balik orang kada dibawa orang pulang orang dibawa sabtu kami guru saben tahun pang maulah agenda ke Makkah tuh setahun sekali bagus tapi orang bawai setahun tuh seikong bawai siapa misalnya tahun ini abahnya amat dibawai kada bakula kada orang dipilih rajin ke masjid sidin nah tahun dudi abahnya samlan pulang dibawai nah karena tahun dudi umanya upek pulang dibawa nah tahun dudinya umanya Naila dibawa pulang barang siapakah nah orang ditulakkan kayak tanah apalagi nang janda-janda nang ini nang tuha-tuha tah patut bener ditulakakan kayak itu bakur si roda sidin ditolongi akan cana kan kayak itu nah bagus bener tak ganal pahalanya nolakakan orang umroh nah sekira-kira apa ibadat itu jangan karena nafsu nah dinta banyak kayak lagi contoh-contoh nang lain tak banyak aja binian nih mau hendak beribadat wajib tuh diukur bibinian nih jangan mengarasi puasa sunat mun balum beizin lawan laki beizin lawan laki itu wajib wah ini kada kisah aku guru kada kawa kada puasa tupang hari Asyura puasa tupang jurang sudah lah padahon laki kada usah padahan gin ya sekali siang laki kada puasa aku hendak aja laki aku hendak ulun puasa nyampini kada kawa aku udah komarit dia laki kepalaku sakit tuh dah ayo nih amonnya bibinian nang paham buka tuh nya puasa buka karena puasa sunat melayani laki wah wajib lain Ramadan bibinian lah kau harus paham mun Ramadan tuh sama pada wajib mun laki hendak jangan diunjuki sama pada bungol karena makanya hendak puasa tuh bapadah bibiniannya bapadah wan laki abahnya ulun isok hendak puasa sunat bolehkah inggih ya laki nah hanya puasa takutannya bu kalau kopina laki maigau hari siang hendak itu nangalihnya itu harus paham bibiniannya berziarah toh bibinian nih tolakan ziarahan bagus kada orang ziarah bagus tapi kada bepadah wan laki nah tuh nyata orang kanapsuan ngaratnya bepadah wan laki tulak ziarah ini sampai nang betangkon nyiro laki mencari seorang kira di patahan to mana aja nyalaki biniku ngene
Sekalinya orangnya tulak bejiarah kuliling di Banjar sini bejiarah bepadawan laki kade luput tuh kanapsuan ngarannya da ibadat nang itu tolak kahaulan di biniannya kayak itu juga tak bepadah wan laki beizin wan laki dihabari laki itu sampai di mana kayak itu orang ini kada kisah tuh banyak kita yang penting berkat ya berkat wali nah iya nyajar berkat wali ngapawan laki katulahan wali itu berkat terus seorang datang bungol ya pak. Nah wajib beizin lawan laki padah bujur-bujur kalau perlu dua laki bini tulakan tak dua laki bini tulakan bagus benar itu. Nah, jadi wajib kita ini bersangka jahat lawan nafsu sekalipun inya menyuruh memperbanyak ibadat banyak aja nafsu beribadat banyak jangan terlalu percaya lawan geritek hatinya karena sifatnya nafsu itu bisa berkhianat. Ada 4 yang harus kita tinggalkan atau kurangi di dalam nafsu. Ada 4 Presiden yang harus ditinggalkan atau dikurangi di dalam nafsu ini. 1. Tarkut ta'am. Apa arti tarkut ta'am? Meninggalkan banyak makan. Nafsu menyuruh makan banyak. Disiasati. Oh menafsu nih kata kisah hendak terus makan itu nafsu tuh hati-hati ingat akan rumus dari Nabi kita Muhammad makanlah ketika lapar berhentilah sebelum kenyang makanya Nabi itu sehat ada kita bang ada kita biar kada lapar tetap makan dan kada mau bemandak mun kada kanyang liwar itu rumus kita itu tuh kita nih ampun rumusnya nah kanyam gara-gara parut terlalu kanyang akhirnya mata mengantuk parut kanyang itu biasanya mengakibatkan angin hendak keluaran di awak ke atas menguap ke bawah bakantut kada kau beribadat lagi orang parut kanyang tuh kayak itu makanya liatin buka puasa tuh parut kanyang kada pacang taraweh lagi nyata dah bah maghrib melingkar aja di kursi ada TV apalagi TV tambahnya TV rame makinnya tambah TV rame makinnya lagi tak makan tuh bayinya ingat lah bayinya ingat makan jangan begegancang pecah piring. Tarkut ta'am meninggalkan makanan nang banyak jangan banyak makan tuh cukup sekedar menegakkan tulang pinggang bahasa kita makan hanya sekedar untuk menutupi haknya parut ini kan ada hak kayak itu nah itu 1 dikurangi makan begematan yang kedua tarkul manam mengurangi tidur jangan terlalu banyak guring nafsu itu kan tujuh benar tak guring ini memang nikmat memang guring tapi kebanyakan guring kada sehat guring nang wajar-wajar itu ya sekitar 7 sampai 8 jam cukup itu guring ini kada 12 jam guring ya nang mananya yo lagi gesan beribadat ya ujar Imam Ghazali kalau umurmu 60 tahun setiap hari engkau tidur 8 jam setiap hari 8 jam umur 60 ujar Imam Ghazali berarti 20 tahun kita guring aja gawian 20 tahun guring aja gawian tuh sehari 8 jam umur 60 guringnya 20 tahun 40 tahun aja berarti nang bangun belum lagi dibuang bermain catur buka Facebook buka TikTok buka Instagram berapa jatah kita kesan beribadat berapa tahun kesan beribadat apa nang hendak dibawa kali yang lahat apa dikit benar
Nah makanya untungnya tuh apa? Masuk surga itu bukan karena amalan, masuk surga itu sabab rahmat Allah. Jaka behitung amalan takur kita nek bangkrut, takur bener bangkrut. Namanya behitung nang kayak itu. Itu 8 jam telah 20 tahun waktu kita habis di buah guring. Umur 60. Bayangkan nang sehari guring berpuluh-puluh jam. Berapa tabuang umur guring aja tak? Nah makanya itu dikurangi guring tuh dikurangi. Apalagi guringnya itu imbas sembahyang subuh banyak mana efek sampingnya tak? Menurut agama guring imbas sembahyang subuh menghalangi rajaki. Nang jar nabi napa as-subhatu tumna'ur rizqa jisidin. Guring imbah sembahyang subuh menegah rajaki. Bahasa kita panyialan kada para rajakian. Orang babagi rajaki seorang guring taliong jadinya. Itu menurut agama. Menurut medis tim kesehatan mereka menemukan penemuan bahwa tidur sesudah sholat subuh itu paling cepat memicu gula darah, paling cepat memicu penyakit diabetes, paling cepat itu. Jadi orang nang ketujuh guring imbas sembahyang subuh paling cepat kena kencing manis. Nah itu menurut penelitian dokter ahli. Nah itu, makanya dikurangi guring. Sama guring imbah asar dikurangi juga, dikurangi, ditinggalkan. Jangan guring imbah asar. Guring imbah asar ini mengakibatkan gila, penyakit gila. Jadi pian bila hendak gila amalkan aja guring imbah asar. Istiqomah kan insya Allah gila pian. Kada lawas antar orang kasambang lihom situ. Apalagi rancak montal kecubung mungkinnya camoh lagi kecubung diuntal. Lakas gila imbah asar guring lakas tuh gila. Ujar guru kami Bahari, sakurang-kurang gilanya orang guring imbah asar itu ya malam mata mau guring. Itu sakurang-kurang gilanya tak? Harusnya kan hari malam kita nih guring. Gara-gara guring imbah asar malam mata kada mau guring lagi. Mata kada mau guring. Nah sakurang-kurang gilanya itu aja sih Den. Mata kada mau guring hari malam. Akhirnya gara-gara mata kada guring kurang lah digangguin. Mending lamunnya nonton TV sorangan atau nonton YouTube sorangan. Kalau kopina orang diteleponinya betengah malaman. Habis kawan di miskulinya beritaan. Di PT-nya kekawanan beritaan betengah malaman kada mahaur orang lah. Apalagi kada guring tengah malam nang apa orang digangguin kuciak di tengah jalan. Harwak. Mahaur orang bener minta. Tarkul anam dikurangi guring. Yang ketiga tarkul anam dikurangi bergaul. Tarkul anam tuh meninggalkan makhluk, maksudnya dikurangi bergaul. Jangan terlalu banyak berkawan. Akhir zaman ini zaman paling nyaman banyak ibadiam. Ini zamannya hadza zaman luzumul buyut. Banyaki di rumah aja. Zamanus saut ini zaman banyak diam. Banyak diam aja, jangan banyak pandir. Bila orang mencaci maki kita, orang menyambati kita, orang menggibah kita, orang menghina kita, diam, kan usah dibalas. Tapi bila orang fitnah kita, orang memfitnah kita, maulahkan berita nang kada bujur tentang diri kita, wajib dijawab. Klarifikasi. Itu jar Habib Rizik malah jare. Jadi jar Habib Rizik mun orang menyambati kita, kada usah dijawab. Tapi bila orang memfitnah kita, jawab supaya fitnah itu tidak menyebar kemana-mana. Paham gak pian?
Jaka orang nih misalnya menyembati pian misalnya, mau aja si anu ngintojar bungol banget nangka ini kalah kuat nangka ini, biar aja itu disembati orang. Orang menyembati kada katuju misalnya lawan seorang, aku kada katuju lalu jar lawan si anu tuh jar nangka ini aku kada katuju ini, biar aja diam makan pahala gasan kita. Tapi lamun orang memfitnah wajib dijawab. Aku ada dengar kabar kamjar si anu nginto mangawini bini orang dikawini, sedangkan inya nih kada ada menggawi bini orang, boleh lah ngawini bini orang, haram lah. Sedangkan inya nih tidak ada melakukan itu, wajib klarifikasi mana orangnya menyembati tadi, tarik sini kamu tak. Aku kada hendak menampilin kada. Ikam bepandir di mana? Hadapan siapa? Bawa aku kasih tau. Aku jelaskan sejelas-jelasnya. Itu harus kayak itu. Supaya fitnah itu jangan menyebar kemana-mana. Nyarancak pang dipitnah orang dan kayak itu tuh. Tuh kamu jasidin tuh bebini 2 aja. Fitnah dinto, nang bujur 4. Jelaskan lawan orang. Kan kayak itu. Supaya orang tahu. Yalah. Nang bujur 4 dinto, kadinya 2 pang. Jelaskan bujur-bujur. Jadi kan ada makan pandir lagi. Nah, tuh turun. Itu contoh aja kan, contoh. Itu rumus daripada Habib Rizik. Jadi jar Habib Rizik bila caci maki kada usah dilayani. Tapi bila fitnah nang menyebarkan berita tidak benar wajib dijawab. Supaya fitnah tuh jangan menyebar kemana-mana. Itu nah. Jaka guru kita tuh nah dipitnah orang, kita sebagai anak murid nih jawab kan kayak itu. Jangan salang sidin nambah suara, kita jawab kan. Kami tahu nang dimaksud guru kami itu nang kayak ini. Nang dimaksud guru kami itu nang kayak ini, kada ada pang artinya menyambat nang kayak ini. Jelaskan, awak jadi anak murid tuh kayak itu. Adabnya tah. Nah, jadi dikurangilah bergaul, jangan terlalu banyak berkawan. Salah-salah pilih kawan pian habis rancak bener ulun mau ulangin ini nah. Abahnya saleh, umanya salehah, bisi anak kemungkinan besar jadi orang saleh juga. Yalah, karena faktor keturunan. Abahnya baik, umanya baik, insya Allah anaknya baik. Tapi ingat, pengaruh orang tua pada diri anak tidak sebesar pengaruh kawan-kawannya. Ingat kan tak? Kuitannya penyembahyang, mamanya penyembahyang, anak mau kada sembahyang karena tak umpat kawan-kawan nang kada sembahyang. Pengaruh kawan itu harap benar. Di rumah pina bagus kelihatan, sekali di luar kayak setan. Banyak tuh orang kayak itu. Di rumah si bibini ini hadapan kuitannya ma'arab. Arti ma'arab becadar bagus, bakarudung leh di rumah ma'arab. Tapi di luar habis pakaian kayak orang barat. Jadi di dalam rumah ke Arab-Araban, di luar rumah ke barat-baratan. Nah itu bibinian kada salehah kayak gara-gara kawan dah bisa nang kayak itu. Adalah guru nang bagus ke Arab-Araban nih di kelawan ke barat-baratan ada gesan bini. Bibinian nang sudah bisi laki di luar rumah ke Arab-Araban, di dalam kalambu ke barat-baratan. Paham gak bidian? Kada tahannya barat. Paham lah bibidian maksud ulun tadi. Di luar rumah pian ke Arab-Araban, di dalam kalambu diranjang lawan laki ke barat-baratan. Bisa kalau pian melihat pakaian orang Arab kayak Pak, tertutup panjang, bakarudung, bahkan orang Arab tuh banyak bercadar. Itu di luar rumah bu nang sudah bisi laki nih. Di luar rumah nang kayak itu. Di dalam rumah kayak orang barat pian. Kayak apa guru orang barat? Hati orang barat tuh nang kayak apa aja pakaiannya bila mandi di pantai di Bali itu kayak apa? Soalnya pian melihat.
Suah lepian melihat inya di Bali ya Pak. Wani pian pada suah berarti ketahuan melihat. Ada mau pang menyahut. Berenang aja bunyi kisah ada tahu aja bedah melihat teh. Nanti orang barat tuh kayak apa? Becawat bekutang. Bebaju juga baju nang transparan, nang belubang-lubang tuh. Kayak itu hadapan laki. Nah, kayak itu orang hendak guring nang kayak itu lawan laki itu baju haram ngarannya. Ya bila menukar di toko ngarannya baju haram biasanya. Kayak itu orang hendak guring tapi biniannya. Jadi laki itu kan tujuh baju nang seksi berpakaian tuh baharum tuh habis diharumi barataan mulai di kepala sampai ke batis apalagi nang apam nih tak itu harus diharum-harumi manukar pian minyak harumnya jangan kade mbah bujur ya lebih nian itu diharumi gitu jangan kada diharumi pian kada diharum-harumi busiah laki hendak mencium kayak Pak nah bujuran nih mun sudah merasa bisi laki itu kayak itu orang harum-harum baik-baik ampun maaf nih bulah ampun maaf benar berapa banyak terjadi kasus perceraian disebabkan karena ampun maaf dalam tanda kutip ampun maaf kada berataan Bang memang perceraian tuh penyebabnya macam-macam ada nambah kalahe ada nang kada sapandapat itu dan ini tapi ada di antara penyebab orang bercerai karena ampun maaf sekali lagi si apamnya itu nah bebau kada baik bujuran itu diperhatikan biniannya baik-baik bujur toh aku aja nyalaki kada kawah hendak nikmat kayak apa hendak nikmat bebau bujuran nah ulun minta maaf benar nah tak sambat-sambat nang kakak ini nih karena ada kasus perceraian itu ternyata penyebabnya ulun jarnya laki kada sanggup guru kada sanggup jurang kada sanggup kenapa diobati Pang sudah jar diobati tetap bebau sudah jar kayak apa lagi jar ulun kada sanggup boleh kajar artinya ulun kada sanggup jar kayak apa kada kau menikmati jar nah tubuh aimun sudah ditambahi ke dokter ke dampih juga bata tambah pulang ke tuan guru ke orang nang ahli doa-doa kalau kok diperbuat orang bujuran ulun pernah bisi tetangga itunya bebau sampai nyalaki itu kada sanggup lagi berhubungan lawan nyembini bebau liwar han kayak pamahajan menyembah alahan pada bau bulanak boy kayak apa cium bau bulanak kayak Pak bau pucirin ya Pak baunya itu lebih parah daripada itu pernah ulun bisi tetangga sekali ditambahin apa ternyata cawat sidin dicuntan orang pas badadai nah, makanya binian dengari talinga baik-baik badadai cawat tuh dalam rumah jangan di luar ini di pelataran dadai cawat hei ay orang lalo paman pintol lalo paman sampah ya Allah jurang gandalnya jurang nangka ini nang sarongnya kayak apa dalamnya error otak kurang jadinya salah seorang juga beda di situ jadi dicuntan orang cilai cawat sidin tadi digawi orang ternyata itu nah ditambahi kan sidin ke dokter dulu asalnya tetap kada sembuh dikira ini kan hanya keputihan kah nang sampai bebau ternyata disebabkan disihir orang disantet orang digawi orang ditambahi mau ampe nah sampai sidin nyalaki mau baik pulang sampai akhir hayat baik aja tah asalnya nyalaki asa hendak berpisah sudah ada sanggup aja baunya nang kayak itu aja sidin asa hendak mati seorang kada aja sidin disalurakan seorang na sakit kepala nyala lakian nih buaya kada kawa lawas nang kayak itu tak paling lawas bener lakian nih 4 hari kawa maarit mencari tak ada kawa kada cacarian ya mencari bahapal bener mencarian tuh luput nih tak mencari lawan bini 4 hari aja makanya mensawat artinya tapisah lawas ada kisah tuh Bang lawas berpisah ya kayak pengantin hanyar tak kada gegembangan nah apa jerumai ramatan apa
semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Ya, makin lawas tak pisah, makin mesra waktu batamuan. Nih asa pengantin hanyar. Wadah kami nih pulang nih. Ini wadah kami jadi kisahnya deh, wadah pian. Wadah kami aja. Ulun kan kisahkan wadah orang, wadah seorang aja. Wadah kami Pak, ada orang tak pisah dua laki bini, tapi kada cerai kada. Tak pisah aja, tak pisah. Tak pisahnya ini genap 10 tahun. Wah, jadi binian kada jatuhlah talak nintu guru dede. Karena syarat sigot takliknya apa? Waktunya nikah. Kalau saya membiarkan istri saya 2 tahun lamanya 2 tahun, kalau membiarkan istri saya 2 tahun lamanya artinya kada diberi napa-napa. Tapi kan syaratnya istri saya tidak ridho, lalu mengadukan ke pengadilan agama, membayar duit 10.000, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kan kayak itu perjanjiannya. Jadi datang kawadah ulun betakon, guru aja kami nijar parak 10 tahun dia jatah pisah aja. Kau akalih aja ulun kawin aja. Oh ulun laki pian mana lak kada depang aja. Oh mun kada de berarti pian bininya, tapi jar 10 tahun jadi tinggalkan sudah. Kayak apa ngene? Kada kau aja ulun sigot taklik itu kan 2 tahun memang, tapi syaratnya pian adalah ke kantor KUA majuakan dede aja. Mun dede aja ulun berarti masih bininya pian. Mun pian kada maadu tuh berarti ngarannya pian ridho aja menerima ditinggalkan laki. Kada lawas ibah batakon tuh lakinya datang 10 tahunnya sakalinya babini anom kaja, lakinya di jauh sana sarak wanang anom bebulik pulang kenang tuha hen dak waju leh ninggalakan wasi tuha. Wasi tuha tuh larang harganya. Babulik pulang lawan nantuha. Sakali babulik ya tetanggane abut mbahnya laki datang kadep rumah, nyalaki ini naik maghrib langsung kadep rumah toh, kada belempu lagi nyata deh. Nyata sudah berjadian. Jadi abot betakon pulang guru jadi tetangga kami ini takutan jar kalau kopinainya bezina. Nah jerulun bezina datang di mana 10 tahun jatah pisah jar jurang lakinya manalak kada dede aja ditakuninya laki dede juga manalak, tapi kan dia membiarkan ya bini sampai 10 tahun kada di apa-apai jerulun bininya kada ada madu juga ke pengadilan. Nah kisahnya berarti masih hainya nih 2 laki bini hileh jar udah injur oleh hatakannya situ ada lawas betianan juga betianan. Udah kami juga kisahnya gitu. Macam-macam kejadian. Nah, ala kulihal ya penyebab perceraian itu kan macam-macam tadi lah, macam-macam tadi. Makanya bibiniannya hendak guring tuh baharum-harum sarabanya. Nah, layau tak kasih itu tadi lah. Bagus juga Bang. Bibiniannya nah bisi parfum nang marang sang laki. Kaita ada bibiniannya parfumnya orang berjualan. Bila laki itu mencium langsung caget. Ada. Ada parfumnya nih tak. Nah larang Bang harganya, tapi bila pian menyamprot nang kayak itu siap-siap artinya ditutoi laki itu siap-siap ya. Itu ilmu keromantisan ngarannya Bu Ai. Nah jadi tarkul anam tinggalkan terlalu banyak begaul, tinggalkan itu jangan terlalu banyak bakawan. Kemudian yang keempat Jersidin tarkul kalam, tinggalkan banyak bapandir. Banyak bapandir itu ditinggalkan, jangan terlalu banyak pandir. Banyak pandir banyak salah, kebiasaan seperti itu. Banyak pandir banyak salahnya. Apalagi kita jadi lalakian. Ini kita nang lalakian nih.
belajar jangan terlalu banyak pandir, dan belajar jangan terlalu malawani pandir, kecuali yang penting. Kenapa jerulun maka kayak itu? Karena kita nih bisi bini nang paling banyak pandir tuh bibinian. Memang survei membuktikan bahwa kata-kata yang dikeluarkan oleh wanita itu lebih banyak dalam 24 jam dibanding laki-laki. Itu sudah disurvei oleh para ahli. Jadi nang banyak bepandir tuh binian. Maka dari itu lalakian harus belajar, bila bibinian banyak pandir, kita nan jadi laki jangan banyak pandir, alias banyak bediam aja, banyak bediam aja kita jadi lalaki ini, kecuali yang penting hanya ada bepandir. Bibinian itu bila kita bepandir 10 inya maangsuli 100, itu binian rasa akan hak pian masing-masing nang bisi bini nih. Hati bila bini itu mememai ya pak, bilanya mememai hati jar Habib Jindan ucapan wanita itu jar sidin memiliki tentara. Jadi bila sebuting keluar prajuritnya nih mau empati di belakang, kayak itu kata-kata bibinian tak. Makanya hati-hati laki hendak berdebat dengan binian tuh kada pernah menang kita, sehingga rumusnya wanita selalu benar, lelaki selalu salah. Bagaimanapun benarnya seorang lelaki, tetap tidak akan pernah benar di mata wanita. Hati aja biar tetap salah lelaki itu. Kayak apa aja bujurnya jelaskan, tetap menanginya. Ujung-ujungnya kita nang lelaki ini minta maaf. Padahal nang salah siapa? Inya, nang minta maaf kita. Lucu ada? Lucu, tapi itulah wanita, makhluk nang sulit dipahami. Jangan jadi Imam Hambali hendak memahami orangnya, memahami darahnya yang aleh. Darah haid bibinian tuh lapah dipahami. Pastilah bibinian tuh bila haid nanar tiap hari. Kada ada nang hari ini haid, esok kada. Esoknya haid, esok kada. Esoknya haid, esoknya ampe. Ada nang kayak itu. Lapah memahami darah haid. Darahnya jadi Imam Hambali lapah dipahami, apalagi orangnya. Makanya mun kawa jadi lalaki itu kawa memahami sifat wanita, itu lelaki yang super ajaib. Siapa yang paling kawa memahami wanita? Cuma Nabi kita Muhammad SAW. Nabi kita tuh yang paling paham benar, paling paham benar Nabi kita tuh. Kayak kita ada tapi kawanan lo bisa naik emosi, bisa naik artinya emosi kita lalu menjawabi ya. Kada tahan kita mendiucapi bini itu lah, lo menjawabi aja tak. Dasar bibiniannya juga guru aja nang tujuan cari hual. Ya memang kayak itu, bibinian tuh memang kayak itu. Nya ketujuan cari perkara. Cuman dibaliknya mencari perkara itu kadang-kadang hendak minta sayangi, hendak minta perhatian. Kehendaknya tuh diperhatiakan, bilanya lagi sakit-sakit tuh laki maragap, disayangi, dicium-ciumi. Ayo nah jangan maragap ulun jar. Ya binian tuh bisa kayak itu. Pas diragap, lebih jauh nah. Jangan maragap ulun, padahal dalam hatinya lah kasih naragap. Nah, nya kayak itu. Sifat bibinian tuh sulit ditebak, sulit ditebak, sulit benar ditebak. Coba aja inya menyuruh jangan diragap aja, kita berjauh tuh tambah sangit inya, tambah sangit. Jangan maragap ulun aja, karase belajarnya jangan diragap, tatap karase, rabahakan jadi bahu, rabahakan di dada kita. Karena wanita akan rileks dan tenang saat berada di bahu dan di dada suaminya. Di dada orang yang ia cintai, semua permasalahan akan hilang ketika sudah barabah di situ. Nah barabah binian, tenang datanya. Pusuti aja begamatan, pusuti cium jadahinya, hilang amarahnya. Ciumi aja pipinya, merasainya disayangi. Ciumi aja bibirnya, pacang jadi anak kan. Lain ciumannya lain. Itu lah ya udah situ bila tak kasih tak kacang bajadian bila tak kasih tak. Kada lawas makanya jurang bila imbah bakal lahir jangan ada lawas betianan pulang jar. Ya kakak itu bang. Makanya dunia nih sakit-sakit sedap sakit. Itu bang dunia nih sudah. Jadi banyak kita kurehing aja buahnya. Nggak usah ambil pusing, nggak usah mauk, banyak kita kurehing aja. Bamauk-mauk hidup ya kakak itu juga kisahnya. Baik buat tertawa, baik buat tak kureheng, mau ya ujung-ujungnya tetap mati aja juga, tertawa ya tetap mati aja, baik kurehengan aja sampai mati tak kureheng bagus aja.
Bagus lah orang mati tak koreheng. Senyum bagus ada? Bagus daripada mati tak rusum. Mati membawa beban karena gitu. Nah, ya Allah ya Rasulullah. Jadi hidup ini dikurangi, bepandir-pandir nang ada penting itu dikurangi bujur-bujur. Nah, sedikit ge. Kemudian yang ke-20 tidak ridho dengan nafsu seperti menyalahi dan tidak mau menurutinya. Maka inilah pokok atau pondasi ibadat dan awal-awal martabat keberuntungan. Dan sungguh telah dikatakan, keluar dari kehendak nafsu itu paling besar dinding antara hamba dan Allah. Berkata Sahal bin Abdullah At-Tustari radhiyallahu an, tidaklah diibadahi Allah akan sesuatu seumpama menyalahi hawa dan nafsu. Tidak ada ibadat yang paling tinggi kecuali kita menyalahi nafsu kita. Hawa kita ini menyalahi kehendak hawa nafsu itu masuk martabat paling tinggi sudah. Makanya orang jadi wali meninggalkan hawa nafsunya dari yang halal sekalipun. Itulah mengurangi nih. Makan halal tapi dikurangi, guring halal tapi dikurangi, sarabanya dikurangi, menyalahi kehendak hawa nafsu. Apa aja tak bagaimana mengurangi, karena nafsu kita ini gak ada ampihnya. Memperturutkan hawa nafsu ya seumuran kayak itu aja ceritanya. Pian adalah melihat berita hanyar nih kasus kai umur 60 berapakah memperkosa nini bujuran. Jadi kayaknya ini ditangkap nih, dihukum 12 tahun. Jadi kai ini turun ke latar melihat nini badadadai nini ya tak. Jadi buhannya mengomen nininya kayak apa aja. Kalau kopinan nini anom ya banyak. Kalau nini anom wahine kada dasar nini tuha. Tapi kai beliur melihat. Jadi maragap kai ini mulai belakang. Jadi di adegannya tuh kan kayak itu. Kai ini maragap nini mulai belakang sambil mengancam, bila ikam kada memberi cucu ikam kubunuh. Jadi diperkosa nini. Coba dipikirkan kayak itu tak. Nafsu kada han adalah ampihnya nafsu tak kada mun kada mati kada ampih. Nah makanya nafsu itu bisa kita nang manahaninya. Ujar dalam burdah napa, wan nafsu ka tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radai wa in taftimhu yan fatimi. Nafsu itu seperti kakanak halus nang maisap susu umanya, amun kada disapih kada diampihi sampai ke tuha tetap menyusu. Ya mau anak bibinian 2 tahun ampih lalakian kada ada ampihnya nyusu. Sampai ke tuha menyusu lalakian, sampai ke tuha menyusu. Itu lalakian. Hebatnya lalakian nih sampai ke tuha kawa menyusu. Hebatnya bibinian sampai ke tuha kawa aja menyusui. Walaupun kada bebanyu kawah aja tah. Ada naharat lagi tak ano banakan halus hoe ja anakan besusuan anak di sini nah nyusu anak ini lapas anak tuh bila kanyang balapas lah kapin ipintelnya tak ya lapasnya nyoba bunyi biasanya bila sambil mengunyot tuh bila dilapas kan berbunyi kayak itu. Nah umanya ini teguring-guring sambil menyusui anak nih teguring-guring. Jadi ketika guring tadi menyusui kakanak sekali bangun guring anaknya besi singot. Anaknya besi singot. Sekali diitihi laki seorang Oma jurang bapaknya bapala. Nah itulah hebatnya bibinian ya Allah. Sabarataan diayominya kita. Jadi kita terima kasih benar wan bini kita tolah. Terima kasih benar binian nah. Terima kasih benar kami nah.
Barakat buhan pian kami bisa nyaman. Mulai lagi halo sampai ke Tuhan ya Pak. Nah mau bener gitu. Jangan pihan lagi naikin situ dulu nah. Bulan kena pulang. Jadi nafsu tuh kayak itu bang, sudah mun kada mati kada ampe mungkin situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf, dahan hadir berataan panjang umur, sehat afiat, kabul berataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampe, nang tahutang lakas lunas, nang belum begawi lakas dapat gawian nang halal, dahan kita berataan banyak berduit nang halal nang berberkat, dahan kita berataan hidup berberkat, selamat dunia selamat akhirat, kada meninggal dunia kecuali sudah melaksanakan haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.